Ақәарыцқәа ԥшьаала ахыбрақәа инарықәлан, акакала, акакала зегьы инарыхьӡеит. Аҩнқәа рыбжьараҿ аҷапырхәа ианылан, нас ацәыкәбарқәа зехьынџьара икәазеит. Атахҳәа амҩачаԥа ишрылшо ианысуеит, иара убраҟагьы иагьҭыҵуеит рыԥсы. Ауаа цеит, иԥхьатәеит, аӡәгьы дымҩасӡом. Аԥса ҵлақәа амҩаҿ ихырхәоит рхазы. Уаха ақалақь ыцәарц иақәнакит заа, иҟамлои нас зны-зынла ақәа иацәшәалоит. Аха аӡхыҵра еиԥш амашьынақәа еишьҭалан, ачча-ччаҳәа аҩарқәа амҩаҿ ирыцҟьоит. Аха ирҳәалоит шьоукы, ицәаӡам шәаалым, иҿыхазаргьы уи хьааӡам ҳәа усҟак. Зны изкызгьы гәаӷк рымамызт, ируалын. Избан? Иара шҭаку ахашҭзар ҟалап. Зыуаҩреи, зыламыси, зҟазшьеи, зырҿиара мҩеи рыла аԥхьаҩцәа ргәаҿы инхаз апоет Анатоли Аџьынџьал ахаангьы хашҭра иқәым. Ирҿиара еиҳа ианасакьаҳәымҭаз аҟыбаҩ ду змаз аԥсуа поет Анатоли Аџьынџьал иԥсҭазаара далҵуеит, аха иара инижьит ԥсраӡара зқәым агәҭыха рацәеи ахәыцра ҵаулақәеи зныԥшуа апоезиа. Анатоли Ҭархәына-иԥа Аџьынџьал диит апоетцәа рқыҭа ҳәа изышьҭоу Кәтол, 1930 шықәсазы. Урҭ аамҭақәа иашаз акыр иуадаҩын. Иара дызлиааз аҭаацәара ақыҭаҿ ҳаҭыр рықәын, ари аҩнаҭаҿы еизон аиҳабацәа, ажәабжьҳәаҩцәа. Иҟалап заԥхьаҟа ипоетхаран иҟаз Анатоли изы урҭ реиҭаҳәамҭақәа акыр ицхыраагӡахазаргьы. Анатоли Аџьынџьал иахьа Кәтолтәи ашкол ахьгылоу ааигәара диит. Уакәын иаб дахьынхоз. Ҭархәына Аџьынџьал асасцәа рацәаҩны иҭаауан, ажәабжьқәа иҳәон, аныҳәаҿақәа никылон абри данныҳәоз. Уаха шаанӡа сизыӡырҩландаз уҳәаратәы, убыс иаԥсшәа хааны исахьаркны ацәажәашьа идыруан. Анатоли Аџьынџьал дышхәыҷыз инаркны, ганкахьала уа Коӷониа нхон, Ака-Асланӡиақәа нхон, Амиқаиақәа нхон, арахь иара Кадыр Қәаҭландиа ичамгәыр аашьҭыхны ихала ииҩыз ашәақәа, алаф ашәақәа аниҳәоз, убарҭ рзыӡырҩрада апоет бзиа умак даҽак иҭахӡам. Убасҟак аԥсы хаҵаны, иԥшӡаны, ихааны ашәақәа иҳәон. Абарҭ зегьы Анатоли Аџьынџьал дызпоетхазеи ҳәа уҵааргьы, уамак иџьоушьаша иҟаӡам. Избан акәзар, иааикәыршаны зегьы аԥсуаа ракәын ажәабжьқәа зҳәоз, асасцәа здызкылоз, ашәа зҳәоз, зегь рыла иҿырԥшыгаз ауаа нхон. Анатоли Аџьынџьал иқыҭаҿы ашкол даналга Аҟәаҟа даауеит, иара апедагогикатә ҵареиурҭа дҭалоит. Анатоли аҟыбаҩ шилаз идыррақәа рыла иаразнак иааирԥшит, ибзианы аҵара иҵон. 47 шықәса рзыҳәан Аҟәатәи аҵареиурҭаҿы, арҵаҩцәа рҵареиурҭаҿы убраҟа дҭалеит. Аԥсуа сектор акы заҵәык акәын инханы иҟаз, убраҟа аҵара дҭалеит. Убраҟа аҵара иҵон хәышықәса инарзынаԥшуа. Ирҳәоит Анатоли Аџьынџьал изыҳәан абас: ахәылԥазқәа ма аныҳәақәа анымҩаԥыргоз қырҭшәала акәын ажәеинраалақәа шырԥхьоз, қырҭшәала акәын ажәахәқәа шыҟарҵоз. Абра зны рҳәеит иара, ахәылԥаз далатәан, даалҵын, аӡәгьы изынамгаӡакәа асцена днықәгылан, аԥсышәала иажәеинраала даԥхьеит. Уи зегьы оумашәа ирбеит азин мгаӡакәа ажәеинраала аԥсышәала дахьаԥхьаз, аха акымзаракгьы гәхьаас имкит, ихәаԥшуаз ицәгәааит, иеисыргьы цәгьа ирбомызт, аха Анатоли Аџьынџьал узеисуаз иакәӡамызт. Уаҟа иҵара анахиркәша, Анатоли Аџьынџьал Аҟәатәи апедагогикатә институт афилологиатә факультет дҭалоит. 1956 шықәсазы акыр қәҿиарала иҵара хыркәшаны, Москва Горки ихьӡ зху алитературатә институт аҿы иреиҳаӡоу алитературатә курсқәа дырхысуеит. Абри аҵараиурҭа дшалгазҵәҟьа Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиатә факультет аурыс сектор дҭалеит. Абри асектор аҿы иара адырра бзиақәа иоуит. Избан акәзар, дазааигәахеит аурыс классикатә литература, уи иаҵанакуаз рацәан адунеи адоуҳатә культура азыҳәан. Абри ашьҭахь иара аусура далагоит ҿыц иаатыз ажурнал «Алашараҿы» аҟәшаҿы алитературатә усзуҩыс. Абраҟа усҟантәи аамҭазы аҩра иалагаз аԥсуа ҿарацәа ирацәаҩны рҩымҭақәа наргон, дрыԥхьон, ирҽеиуан, ирыгыз ибзаз реиҳәон, аҩныҟа иргон, иҟаҵаны ианааргалак, ирхианы ажурнал аномерқәа идирхьон. Дышқәыԥшӡаз аҩра далагоит. Иара дыздыруаз, изааигәаз иҩызцәа иазгәарҭоит егьырҭ апоетцәа дызлареиԥшымыз ихатә ҷыдарақәа шимаз. Анатоли Аџьынџьал сахьала ихәыцуаз поетын, уи иажәеинраалақәа рҿы иуԥылоит иара ихаҭа ида даҽаӡәы изымҳәо, даҽаӡәы иблақәа рыла башьа змам асахьақәа. Иажәеинраалақәа иара ихатә бжьы рыман, егьырҭ иреиԥшӡамызт. Иара аԥсабара асахьаҭыхра дазҟазан. Уи дҵаауан лассы-лассы, абраҟа абри аԥса ҵла уацсны уаама, ааи, амахәқәа рыҽдыршәшәон, иумбаӡеи, исымбаӡеит, исҳәон сара. Нас аҟи дааԥышәырччон, иара абанҭ зегьы рҿы акы адибалон. Абанҭ зегьы акака рыдибалон. Иара ихатә бжьы иман анысҳәа, ихатә хәаԥшышьагьы иманын. Иааибоз зегьы рҿы, зегьы рҭагылазаашьа ихатәы бызшәала еиҭеиҳәон. Анатоли Аџьынџьал ипоезиаҿы ихадароу аҭыԥ ааннакылоит иԥсадгьыли ижәлари рахь имоу абзиабара зныԥшуа ажәеинраалақәа. Иара арҿиара инаваргыланы урҭ рыԥсҭазаара, рынхашьа, рынҵышьа игәы иҵхон. Убарҭ инарываргылан иажәеинраалақәа рҿы аԥсабареи, аамҭеи, ахҭысқәеи реилагӡара илшоит. Зегь раԥхьаӡа иргылан иара дыззааҭгылоз Аԥсны, Аԥсны жәлар, Аԥснытәи ашьхақәа, Аԥснытәи аԥсабара. Акы еиԥшӡамызт иара изыҳәан аԥсабара. Избан акәзар, урҭ зегьы рҿы ибон ниуансқәак, убри изы ҷыдарақәак иԥшаауан, дпоетымкәа дыҟазҭгьы ибаӡомызт. Убри изы аниуансқәак иԥшаауан. Ирҿиараҿы еиҳараӡак иалскаауа абри абзиабара лассы, аԥсабара абзиабара лассы атемоуп. Ақәа хымҩаԥгашьа, ақәа аӡбахә зымҳәацда арҿиаҩцәа рҟынтә, мамзаргьы иҭызымхыцда дарбан сахьаҭыхҩу, аха Анатоли Аџьынџьал хымԥада уи иара итәала иҳәоит, уи иара иҳәашьа иҭоит. Аха раԥхьаӡа иргыланы абри аԥсадгьыл азыҟазаашьа, Анатоли Аџьынџьал итәала аԥсадгьыл закәыз убри ажәеинраала саԥхьарц сҭахуп. Сара сыдгьыл схәыцра уалоуп, схәыцра уалоуп убас уара, сахьцалакгьы, сыбла ухгылоуп, цқьа усымбацзаап сгәазхара. Ахәыцрақәа сыбла ирхылан, сара сшыҟоу сызҳәаӡом. Са сыԥсадгьыл Аԥсынтәыла, умшыни ушьхақәеи нҵәаӡом. Схәыцра сызлоу аҽарҵаулоит, ушԥассиру, ҳан, ҳАԥсны, ааԥын ӡаӡа угәыднакылоит, ашәҭқәа уӡамҩа иҿаԥсаны, ма ишԥагәыкоу са сыблақәа, еихымсыӷьӡо иузыԥшуеит, иара абра акәзар, иахьԥышәырчча игәырӷьан, раԥхьаӡа дунеи. Сахьнеилакгьы исҳәап аиаша. Сухьымӡо сгәы ҟалоит, узҳа, стәыла, сымра шаша, сара ԥхыӡлагь уара узбоит. Аха ԥхыӡла са уанызбо, амшыни ашьхақәеи наскьоит. Уҽыуаҩ хаҵан, саԥхьа уцәырҟьоит, аԥҟацаҳәа ушьҭхысаа уцоит. Абри аҩыза апозитив. Иара дышқәыԥшыз инаркны далагеит ажәытәи аҿатәи рызхәыцра. Иара ажәеинраалак аҿы абас иҳәоит, асы хәмаруашәа снарбоит, арахь сышьҭақәа хнаҩоит ҳәа. Иара иахьагьы заҟа даҭахузеи Анатоли Аџьынџьал? Избан акәзар, усҟангьы иҟан ауаа, асы ԥшӡами нас, аԥсуа жәлар ус рҳәоит, уара асы ԥшӡоуп, убла хнамкаат, ухнамхаат рымҳәо, асы анаулак ауаа хнахуеит. Асы ԥшӡоуп, аха иара иамоу аҷыдарақәагь ыҟоуп. Избан акәзар, асы ахьҭа ацуп. Убри азоуп Анатоли ианакәызаалакгьы дрызхәыцуан ишьҭақәа. Аԥсуа ишьҭа анума ари адгьыл аҿы, насгьы уи хызҩо акыр ҟалома аԥсабараҿы ҳәа, абри дааҟәымҵӡакәа дрызхәыцуан. Анатоли Аџьынџьал раԥхьатәи иажәеинраала «Кьыԥхьын Аԥсны ҟаԥшь аҿы» 1948 шықәсазы. Уи нахыс иҩымҭақәа рацәаны ажурналқәеи агазеҭқәеи ирнылеит. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа реизга зныла зхаз шәҟәны иҭыҵыз «Игәакьоу асахьақәа» ахьӡын. Аԥсадгьыл абзиабара инаваргыланы аизга иагәылалеит алирикатә жәеинраалақәагьы. Аԥсабара асахьа ҭихуан, ажәлар рсахьа ҭихуан, аха уи дуаҩын зегь реиԥш, абзиабарагьы дазхәыцуан, алирикатә жәеинраалақәа аниҵон. Аԥсыԥ аиԥш абзиабара ласын, амшын еиԥш абзиабара агәы ҳаракӡан, амза еиԥш быблақәа цон иҭыԥхо, амра еиԥш сгәаҵаҿ ааԥын ҭабыр хԥхон ҳәа. Уи абзиабарагьы даара ирацәаны ажәеинраалақәа анын. Амшын ду агәышҵа ҭбаан схыԥшылон сара, жәҩан акалҭаҿ амыҵмыџь еиԥш аеҵәақәа патуан. Ари исахьаркны ацәажәараҿы иара илшоз аусқәа ртәы ааирԥшуан. Иажәеинраалақәа уанрыԥхьо, ианиҩыз аахыс акыр шҵхьоугьы ҳаамҭа иақәшәоит ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит. Убри акәхап, ҿыц еиҵагылоу аҿар Анатоли Аџьынџьал ирҿиара иааигәаны изрыдыркыло. Дырмит Габалиа Анатоли Аџьынџьал ипоезиа ҷыдарақәак аликаауеит. Ҳазлацәажәо арҿиаҩы аԥсҭазаара иахьа абраҟа аҽалархәра аҭахуп ҳәа гәаанагара змаз, ус, уи зхы ақәзыршәоз рҿиаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ианыԥшуеит ирҿиара, избанзар, абри поезиа, граждантә лирика, абзиабаратә лирика ҳәа, нас афилософиагьы ҳәа абас еиԥш ихаҳшоит уи зеиԥшла. Аха уи адагьы иҟоуп иҵегь аихшарақәа. Убраҟа абарҭ аихшарақәа рҿы зехьынџьара иара дубоит. Зегьы рҿы иара дыҟоуп. Зегьы дрызҿлымҳан, рҿиаҩык иаҳасабала. Хаҭала сихааны дыздырны ус еиԥш иҟаӡам, аха ирҿиарала ус еиԥш гәаанагара сызцәырҵуеит, абри зегьы дрызҿлымҳан ҳәа, активла аԥсҭазаара аҽалархәра. Анатоли Аџьынџьал поетк иаҳасабала аԥсуа литература дшаланагалазгьы ажәеинраалақәа рыҩра мацараҿ даанымгылеит. Иара имоуп апрозатә ҩымҭақәагьы. 1961 шықәсазы иҭыҵит аизга «Ажәабжь кьаҿқәа». Анаҩс иҩит аповест «Ааԥнуп макьана» захьӡу. Апоет Терент Ҷаниа иазгәеиҭоит Анатоли Аџьынџьал дышпоету ипрозагьы ишаныԥшуа. Апроза зышьҭухи ҳәа зны-зынла ҳиазҵаауан ҳара. Апрозаҿы аҽҟьарҭақәа рацәаны иҟоуп. Ажәеинраала ацәаҳәа узҭамыгӡо апрозаҿы иҭоугӡар ҟалоит, иаҳа угәыхәтәы уахьнагӡоит ҳәа абас аҭак ҟаиҵон. Иара ииҩыз аповест аҿы хадара злоу аҷкәын егьырҭ аҩымҭақәа рҿы иаҳԥыло дреиԥшӡам. Уи иара ихатә ԥсҭазааразы, ихатә мҩазыҳәан дықәԥоит, насгьы илоу абри адунеи аҿы зегь реиҳа изызхәыцтәу ауаҩы аԥсҭазаареи аԥсреи, абарҭ еиҿырԥшны дырхәаԥшуеит, аҭаацәара аԥҵара. «Ааԥнуп макьана» ахьӡын иповест. Даара иповест бзиоуп иара. Абри уанаԥхьо, аԥсшәа зымдыруагьы, аԥсшәа абри заҟа иԥшӡоузеи, заҟа ихааузеи иҳәартә аҟынӡа дыҟоуп. Иазгәаҭатәуп апоет еснагь ирҿиаратә мҩаҿы аамҭа иақәшәо аҿыц аԥшаарақәа дышрышьҭаз. Иара ихатә знеишьа иман, иара итәалагьы аҳәашьа дақәшәон. Анатоли Аџьынџьал еснагь ихы иаирхәон ипоезиаз мацара иҟазшьа ҷыдоу аиҿырԥшрақәа. Ажәеинраалақәа урыԥхьо ушнеиуа, ушақәымгәыӷуа, узқәымгәыӷуа атемақәа аацәырҵуеит, ушақәымгәыӷуа аҳәашьақәа аацәырҵуеит, ибеиоуп зегь рыла, цәаныррақәа рыла шырҳәало еиԥш, аха апринципқәа рыла ибеиоуп ҳәа сҳәар сылшоит, ауаҩы ипринципқәа рыла, агәаӷь змоу ауаҩы ипринципқәа рыла, ахаҭара, абри ауаҩы ихаҭара, раԥхьа иргылоу апринципқәа рыла. Иҩымҭақәа иаарылукаартә иҟоуп ипоемақәа «Инеиуеит ҩыџьа», «Ашлацқәа», «Амшқәа». Ан илызку апоема «Амшқәа» ианыԥшуеит иҵаулоу, еицакра зқәым ани аԥеи реизыҟазаашьа. Иара иҩуан иаҳа инеиҵыхыз аҩымҭагьы апоезиа аганахьала. Ан лгәы ҳәа ииҩыз, ииашоуп, аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа ирылхуп. Ан лзыҳәан ирҳәо ажәабжь иазааигәоуп. Ан лгәы иага аԥа изыҳәан иага инханы иҟазаргьы, зегь акоуп, аԥа машәырк дақәшәар лҭахӡам, машәырк дақәшәашәа лбар, ҳаи, нан, аҳәоит ан лгәы. Абри иазкны ииҩыз алегенда, аповест, абаллада даара акраҵанакуеит, аԥхьаҩгьы даара дазхәыцыртә иҟоуп. Анатоли Аџьынџьал ипоезиаҿы иуԥылоит згәы-зыԥсы цқьам, зхы мацара иашьҭаз ауаа, иаахтны акәымкәа, маанала иажәеинраалақәа рҿы ианааирԥшуаз, абраҟа арҿиаҩы аԥсабара цәырҵрақәа ахархәара рзиуан. Сара схаҭа исгәалашәо хҭыск сҳәоит. Анатоли Аџьынџьал иҩит ажәеинраалак «Ақәа бааԥс аун», цәгьамыцәгьас иҟаз абажәқәа зегьы ықәнаганы иагеит ҳәа. Абри сара схаҭа лабҿаба сызхаану усуп. Аҭыԥ ҳаракырақәа рҿы аус зуаз зегьы ицәгәааит. Изакәызеи ари ауаҩ қыдбажәс иишьақәоу зусҭцәада ҳәа. Абас хьаас иҟарҵеит. Анатолигьы ихы имырқьиар ада ԥсыхәа имоуа дҟалеит. Избан акәзар, еиҳабыс иааҟоу зегьы иҟоу иуҳәаз закәызеи ҳәа иҿагыло иалагеит. Акгьы змыҩуазгьы, акгьы зеилымкаауазгьы иҿагыло иалагеит. Дарбан узхыччо ҳәа. Анатоли иҳәон, уара ақәа анаулак, ианхыҵлак, аԥсабара иара атәы ҟанаҵон, шәара ишәхәыцқәоу рахь сара зынӡаскгьы сыҟаӡамызт ҳәа. Аха аиаша азыҳәан, игәы иҭаз ҽакын, ҳәарада, нас ихыҵма аӡқәа баша, мап, бажәқәак дырҳәазеит, аха ажәытәтәи абажәқәа рҭыԥаҿ аҿыцқәа нкажь инықәҳа ицеит. Апоет Анатоли Аџьынџьал ҭеиҭыԥшла акыр дыԥшӡан, дуаҩы аамысҭашәан ҳәа азгәарҭоит иҩызцәа. Аха уи иҩызара аԥсахарагь ус имариамызт. Анатоли Аџьынџьал иҩызцәа гәакьақәа дыруаӡәкын Мушьни Миқаа. Терент Ҷаниа ибзианы игәалашәоит дара акыр ишеизааигәаз. Иара ҟазшьала знык дубеит ҳәа, аҟаԥыҳәа узлаҵәоз уилаҵәаны бзиа дубартә дыҟаӡамызт. Аҟаԥыҳәа дузеилкааӡомызт. Иара дхәыцҩын. Иара иаҳауаз ажәақәа зегьы шәынтә дрызхәыцуан. Иара ажәеинраала «Ацәаҳәа» аниҭахыз убыс иҳәон: абри агәыр аҵа икылсыртә иҟалаанӡа акьыԥхь ахь иноумгароуп ҳәа. Абасҟак зегьы дрызхәыцуан. Убыс ауаҩы аҩыза диӡгыларгьы даара цәгьалаҵәҟьа дизхәыцуан ихы инаркны иҵыхәанӡа. Ҳара ҳадагьы иара зегь реиҳа изааигәаз иҩыза Мушьни Миқаиа иакәын. Урҭ рҳәатәы еиқәшәон, рбызшәагьы еиқәшәон. Уа иааҟәымҵӡакәа шьыбжьон шааҟалалак аԥшаҳәахьы уаала ҳааныҟәап, ҳауак ҳҳарсып рҳәон, еицны аԥшаҳәахьы иныҟәон, даара рҳәатәы еиқәшәон. Ажәеинраала еимакны аиҿагылара аҟынӡа ианнеиуазгьы ыҟан, аха дара аҩыџьагьы иреиуаз аԥсуа жәеинраалан, ҳажәлар ирҭахыз акәын, даргьы еилыркаауан. Аԥсабара инаҭаз абаҩхатәра анаҩсангьы аҵарадырра змаз поетын. Иара еснагь ихы аус адиулон. Апоет ажәеинраала ԥҟарақәак ирҭаимкӡеит. Зны-зынлагьы иубаратәы иҟоуп, знык ианиҩыз ада уаҳа даламкьыскәа ишаанижьызгьы. Убри еиҳагьы ирҿиара асааҭ даԥхьалоит ҳәа азгәеиҭоит Дырмит Габалиа. Изеицәаҳӡои, уи маҷӡоуп арҿиараҿы, арҿиаҩы иара иақәшәо аҵара адырра иманы. Иҟоуп аԥсабаратә баҩхатәра, убри ихы иахьаирхәо, анаҩсан атехника ма инапахьы иааигап, ма сахьаркыра даҽакала иҽадигалап, ихы азикып, ухы зукуа аҽузнакуеит ҳәа шырҳәало еиԥш, убыс анаҩсан аҽизнакып, аха араҟа ииашаҵәҟьаны аԥсабарагьы ыҟаны, иара иахьеи уахатәи иус, ихы аус адулар ыҟаны, иҵарадырра ыҟаны, абас еиԥш иҟаз уаҩԥсын. Ахааназгьы зхы аӡыргара иашьҭамыз Анатоли Аџьынџьал арҿиара инаваргыланы ауаажәларратә усқәагьы дрылахәын. Урҭ иара ишиҷыда ҟазшьаз еиԥш, ҭакԥхықәрала инаигӡон. Ерен Ҷаниа игәалашәоит, маҵурак анидыргалалак, уи мап шацәикуаз, илшо мҳәа акәмызт, уиаҟара сабаҟоу ҳәа акәын иаанагоз ихымҩаԥгашьа. Анатоли Аџьынџьал даара ахә ҳаракны ишьеит, иара ажәлар рзыҳәан ашәа ахьиҳәоз, ишьхақәа, иӡиасқәа, имшын иазкны ажәа бзиақәа ахьиҳәоз. Убри азноуп сыԥсымзар, ачча рҿықәуп сыблақәа, исбоит цас закәу, ҭабуп расҳәоит сышьхақәа сҳаракны сызку ҳәа. Абас иаргьы дҳаракны дыркит. Амала акызаҵәык ҽԥныҳәак ҟасҵарц сҭахуп ашәҟәы зыҩуа зегь раԥхьа, зегь рышҟа. Избан акәзар, Анатоли Аџьынџьал еиԥш иҟоу апоет ду, зҩымҭақәа Андреи Дементиев иеиԥш иҟаз, Маиа Борисова, егьырҭ ашәҟәыҩҩцәа дуқәа иҩымҭақәа аурысшәахь еиҭаргеит, аурысшәа иабзоураны егьырҭ аҳәынҭқарратә бызшәақәа рахь еиҭаргеит. Абри аҩыза ҟазҵаз ауаҩы иҵегь еиҳаны иҩымҭақәа рҵакы уеилзыркаауа, рсахьаркыратә гьама егьырҭгьы иӡыркуа, ирызкны иҵегь ирацәаны иҩызар акәын. Иара ахӡыргара бзиа ибаӡомызт. Астатиа бзиа изуҩыргьы, ҳаи, иабаҭахыз, сара сыгәлиа маҽакым иҳәон. Ахӡыргара дашьҭаӡамызт, даҽа фактк исҳәоит. Иара, уара, Анатоли, абасҟатәи аҵарақәа урылгеит, алитература аганахьала иуеиҳау уажәтәи аамҭазы иԥшаара цәгьоуп, абраҟагьы иҵегь еиҳау аҭыԥ уқәнамгоз ҳәа аӡәы азҵаара аниҭалак, дгачамкны днрыхәаԥшуан. Уара, сара Гәлиа дуӡӡа, Баграт Иуа дуӡӡа рҩымҭақәа редакторс срымоуп. Рҩымҭақәа ахьаанҵәо аредактор Анатоли Аџьынџьал ҳәа ануп, абри еиҳау иарбан маҵураз исышәҭарц ишәҭаху ҳәа. Абас иҳәон, убасҟак ахӡыргара дашьҭаӡамызт. Дуаҩы цқьан, ихы наркны ишьапаҟынӡа ауаҩра ду илан. Иуаҩра ду иҩымҭақәа зегьы ирныԥшуан иахьагьы. Анатоли Аџьынџьал ихатә ԥсҭазаараҿы дырӷьажәҩаны дивагылан Алла Леиба. Дара ирааӡеит ҩыџьа аԥҳацәа, Камеи Татианеи. Кама 12 шықәса ракәын илхыҵуаз, лаб иԥсҭазаара даналҵуаз. Дшыхәыҷызгьы иҟоуп илзынхаз агәалашәарақәа. Лаб идҳәалаз ахҭысқәа агәыԥшаара ацуп. Ну, воспоминания самые такие светлые, радостные. Он старался всегда нам внимание уделять, играл с нами. Помню, часто водил меня на музыку. Там третья музыкальная школа была, и мы с ним ходили. Ещё помню, снег шёл такой сильный, с пальм снимали ветки со снегом. Вот. Ну, так, в принципе, старался всегда нам уделять внимание. Ну, основное, конечно, это занимало творчество. Вот. Помню, как он работал. Была там специальная печатная машинка на абхазском языке. Он дома тоже работал? Да, да, целый день ему выделяли, вот в рабочей неделе один день выделялся ему именно для работы. Вот. Ну, руками так текст набрасывал, потом печатал, потом опять переделывал, потом опять перепечатывал как-то это. И вот одна из двоюродных сестёр его вспоминала, когда в детстве они приезжали туда к тётке своей. Мы, говорит, спим утром, хотим спать, умираем, спать хотим, а его муза посетила, он встанет у окна и начинает декламировать стихи, это всё так льётся. Кама Анатоли иԥҳа излалҳәо ала, аиҳарак аҭаацәараҿы зегьы знапы иҵызхуаз ран Алла лакәын, аха рабгьы иҭацәны аамҭак аниауаз ихәыҷқәа ирзикуан. Анатоли иԥшәмаԥҳәыс лакәзар, арҿиареи аҳәынҭқарратә усқәеи знапы рылакыз лыԥшәма деилылкаауан, иара жәеинраалак иҩыргьы, раԥхьа дыззаԥхьозгьы лара лакәын. Ну, дома маме показывал, маме. Нам вряд ли он это показывал, мы вообще не в состоянии были оценить, что написано. Ну, естественно, вот на работе там, с кем он общался, в редакции работал, потом там у них периодически слушания проходили, каждый, сборники готовили, когда там комментировали каждое стихотворение, что-то нравилось, что-то не нравилось. Ну, тяжёлый, конечно, процесс. Ему хотелось так, кто-то считал, что это неправильно, надо по-другому немножечко. Вот, ну, в принципе, ну, что получилось, то получилось. Ҳәарада, Анатоли еснагь ихәыҷқәа аҵара иадицалон. Урҭ раԥхьаҟагьы уи рхы азыркыр иҭахын. Кама илҳәоит, ишрылшоз ала рхы акы ишаҵадмырхаз. Лара занааҭла дҳақьымуп, лаҳәшьа Татиана дзиндырҩуп, дынхоит Москва. Кама дҭаацәароуп, ҩыџьа хшара лымоуп, Анатолии Сареи. Еилкаауп лыҷкәын лаб иаҳаҭыр азы ахьӡ шилҭаз. Ну, оба они финансисты у меня. Вот. Мальчик работает в ФСО. Служил, кстати, в Кремлёвском полку. Да, в России. Вот. Ну, оба уже институт закончили, работают. Девочка в налоговой службе работает. Ну, хочу, чтобы они жили здесь, но, увы и ах, пока это нереально, не получается. Приезжают они ненадолго, вот, обычно так, 3-4 дня, ну, неделю максимум. Вот. Кама лани лаби инырҵаз ақәра маҷӡоуп. Дара еснагь хылаԥшра рылҭон иахьагь рааигәара иҟоу ран лаҳәшьа Раиса. Кама илцәыуадаҩын лаб идҳәалоу ахҭысқәа реиҭаҳәара, аха лара лзы игәадуроуп уи иӡбахә ахьырҳәо, дахьыргәаладыршәо. Он любил выходить на набережную, вот где драмтеатр, туда вот поближе, этот парк Махаджиров, где памятник, вот в этом месте. И, в принципе, он там и заболел, ему плохо там стало. Вот на этом месте. Тогда, помню, позвонили маме из больницы, что его вот доставили. Ну, и в течение 3 дней, к сожалению, он ушёл от нас. Конечно, приятно, что вспоминают, что не забывают. В принципе, конечно, важно, чтобы наша молодёжь на нашей культуре училась, а не на посторонней. Ну, правда, мало кто остался уже, но тем не менее. Аҟыбаҩ ду змаз апоет Анатоли Аџьынџьал ишәымҭа дышҭагылаз, ирҿиара ианасакьаҳәымҭаз иаалырҟьан иԥсҭазаара далҵуеит. Апоет иниҵит 47 шықәса. Иҟаиҵашаз рацәан, игәҭыхақәагь маҷмызт, аха урҭ зегьы рынагӡара дахьымӡеит. Анатоли Аџьынџьал алитератураҿы илагала даара ирацәоуп. Иара ишьҭахь аӡә дҩагыланы, Анатоли Аџьынџьал Аԥсны азы абасҟак ҟаиҵеит. Шәааи, есышықәса, есҩышықәса иҩымҭақәа цәырганы, ажәа рыхҳәааны, абыржәоуп Анатоли Аџьынџьал иҩымҭақәа даҽа ҵакык ала ианрыԥхьатәу. Иҟами Шекспир иҩымҭақәа иахьагьы даҽа ҵакык, даҽа версиақәа аҭаны ианырҳәо, Пушкин иҩымҭақәа убас ҟарҵон. Анатоли иахьаҟара аверсиақәа, еиуеиԥшым аверсиақәа аниқәнаго ыҟаӡам. Иахьа уи иҩымҭақәа лассы-лассы иҭыжьлатәуп, аԥхьаҩцәа азыҟаҵалатәуп иара деилыркаарц азыҳәан, избан акәзар, иҩымҭақәа зегьы афилософиа рыҵоуп. Са исҭахуп адгьыл еиԥш ачҳара сымазарц, амаҷ азыҳәан сыҵҟьо сҟамларц, са исҭахуп адгьыл еиԥш аразра сылазарц, сгәы ҟьаҟьаӡа иҵыхны ауаа ирзынхарц.